putain, c'est qui fume? C'est moi. Sérieux. Juste à côté de l'autre. À côté duquel? Celle du bas. C'est-à-dire que si j'ai vu le son noir, je dirais en bas. Mais je Tu tires dans celle de droite, Dylan? toujours, ouais. Mais t'es baba, hein? Ah, moi je vois mes tirs en haut. Hein? Moi je les vois en haut. Ah non. Non, elles sont toutes groupées en bas. Ouais, l'important c'est en haut que je vise. C'est en haut que je vise. Bah, je peux remonter les clics, mais après, je vais te remonter les clics. Que tu sois plein centre. Du coup, toi tu les vois en bas. Tu te prends bien au milieu. Tu trembles pas quand tu appuies sur la détente, tu fermes pas l'œil. Ah non, je fais exprès de viser le même point depuis tout à l'heure pour. Au milieu de la cible, du blanc. Pas au milieu, je vise. Vous avez vos casques au moins? haut. Le point noir, quoi? Vous avez le casque? Ouais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On va voir ce que ça On donne. va voir. Attends, hein, je reste fixé sur toi pour voir où ça tire la correction. Mais ne change pas. T'as remis les mêmes là que le coup d'avant? De quoi? Les cartouches. Ah ben j'utilise que les Ok. jaunes depuis tout à l'heure. C'est bon, c'est bon. Attends, hein, je règle pile poil. Allez, vas-y. Ok, bon déjà, mire 200 mètres, ça me met plus haut déjà. T'es en bas, complet. C'est la lunette. Attends. Quoi? Ah, attends. À mon avis, c'est ta prise de visée qui est pas bonne. Parce que là, t'es encore plus bas. Hein. C'est pour ça que je vais aller la régler au laser. Non, c'est de la connerie au laser, ça marche pas. Oh, c'est quoi ces nuages là? Allez, vas-y. Putain, mais je vois rien. Là, j'ai même pas vu où ça a tapé. Dans le bois. C'est en bas, d'après la poussière, mais... Ouais, je vise le bois là. Ouais, c'est complètement en bas. Donc, tout est dans le bon sens. Ah, tu remontes là. Ouais, c'est mal, j'ai mis la mire à 200.
Allez, vas-y, Dylan. Elle est où? Voilà, ça remonte là, t'es dans le 7. Tire dans une deuxième, voir. Attends, faut que Même visée. Je crois que je suis pas dedans. Tu vois un double trou toi ou pas mon... Oui, elles sont côte à côte, Jay. Elles se touchent? Elles se touchent pas, il y a 1 centimètre entre les deux. Finir à 200 mètres pour 50 mètres, ça va être marrant. On va remettre à 100. Dans le 8. dans le 8. Ouais. Mais c'est bizarre, hein, t'as visé. J'ai décalé de je sais pas combien de crans par rapport à tout à l'heure. Ah, le pauvre. Là tu montes. T'es dans le 9-10. Merde. Si tu gardes pile poil la même visée. Là t'es au-dessus du 9. T'es en haut. Bah parce que je vise en haut pour trouver le juste. Non mais il faut pas faire de contre-visée. Comment tu veux régler si tu fais de la contre-visée? Faut toujours prendre la même visée et tu adaptes la lunette. Si un coup tu vises en haut, un coup en bas, c'est impossible à régler. Faut toujours prendre la même visée. Tu prends plein centre et... Parce que si tu tires en haut, si tu tires en bas, comment tu veux qu'on règle les clics? Les contre-visées, tu les fais à la mire, pas avec une lunette. Ben, prends la cible, la petite cible de gauche pour voir maintenant. Comme ça, on va voir. Là, t'es dans le 7, t'es en bas. Encore plus bas. Complètement décalé. Là, t'es dans le 6 à 5 heures. Avant, t'étais dans le 7 à 6 heures. Dans le 6 à 5 heures. Juste à côté.
Juste à côté. Là, tu prends plein centre de la cible. Ouais. Bon, alors bouge pas. Je sais pas comment tu vises, mais... Je vise le papier au centre. Ben, je sais pas. C'est bizarre parce que moi, ça me fait pas ça du tout.